Priano jalapataljoni kiirrännak võistlust murtud saabas pikkade traditsioonidega aastast 1993. Osalejaid on täna umbes 500. Täpne arv selgub siis, kui kõik on stardist läbi läinud ja lõpuks saame teada ka, kui palju neid lõpetab. Väga midagi keerulist ei ole. Mõned veetakistused, kus võib saabas saada märjaks. Selg saab kindlasti igiseks, aga ei midagi rohkemat. Kuidas seni on siis läinud ka? Võrdlemisi lihtsalt enne seda mäge, sest see mägi oli see, mis tõmbas meil kõigil ketti täiesti maha. Ja mida on siis sellise võistluse jaoks kindlasti kõige rohkem vaja? Füüsilist vastupidavust. Idee poolest rada ei ole raske. Lihtsalt on vaja natukene sellist jõudu ja jaksu ja kopsude vastupidavust, et seda ära joosta. Mõnel oli raskem, mõnel oli kergem. Tuli kõvasti ikkagi seal seda saba lõppu suruda. Aga ma arvan, et lõppkohtuselt kõik tublid ja kõik lõpetasid ja sai korraku pingutuse tehtud siia kevatavar meelsesse päeva veel. 5, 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